Cha khonto ngifuna ukuyilungisa la ukuthi ngigqoka iomega yavele yathi bhidli njengenjwayelo wena niniyazi yavele yagcwala izwe lonke manje khona lokho ngomangcolo kubili okuthathu ukuthi hayi omega ifakwe ubhebhane omega ifakwe usijava ifakwe bani akuphikiwe mfethu lokho into ebalekile ukuthi into igqoko ubani ukuze ingene kubantu ibese styleni uyabona. So bafowethu lento ngeze ibanga le nto into engizoyenza ke manje ngizovele ngibeke nje umgomo owodwa makukhona umuntu ongakwazi ukugqoka i-all star njengamanje ayigqoke kule nyanga nje yabo nje kuMay wonke agqoke all star ayifake kubantu oyizwayo nje ozogqoka all star uma senehlulekile kungeke ugqoka all star ngizoyiyeke omega bese ngiyayidelela ngibize ngofelele ngifake all star phinde ukuthi phihli all star noze ngikho